Walk on down, join together. Let no man put. Chai, my people. So this rumor wey we dey hear for social media say Davido and Chioma don unfollow theirself. So na truth. Chai, I just pray may God restore them back. Our IG blogger don give us the latest news and don tell us the reason why be say Davido and Chioma unfollow theirself. According to the blogger, he said, "This is the new guy Chioma is allegedly crazy with at the moment. That is the jacket she is wearing. Apparently, Davido find out she was having an affair with him, so he wrote what wrote in the second slide." According to the news flying about, it is believed that the new billion naira guy threatened David in Dubai, hence the reason why he and Chioma unfollow each other. My people, I hope una dey hear the matter. Na the way our IG blogger take dey bring the news, dey come dey give us, na so we dey take dey knack am. Yesterday, when Davido and Chioma unfollow theirself, when the news fly on social media, I even bring the news here when I come talk say I no dey sure. But this one wey our IG blogger just dey update us now, ha, my people, I no come know. Una answer that part. No be me wan talk am say na truth or no be truth. We be blogger. Anything wey we see, na we dey carry dey come. But na una go talk am whether na truth or no be truth. My people, I no just know wetin I go talk about this their matter. But like the way I first talk before, I no believe and I no sure say they really unfollow theirself for Instagram. But e fit be true say the rumors wey we dey hear say the guy and the lady dey date, e fit be true, e fit no be true. Because the time wey Davido write something for he verify Instagram story, when he come say there is nothing hiding under the sun, na the same time wey Chioma news dey fly for social media say she don get another bobo, na the same time, the same minute, the same everything wey Davido take drop that thing wey he drop for he verify Instagram story say there is nothing hiding under the sun. Since then, we no come hear anything for two of them. Then yesterday now, we come dey hear say they don unfollow theirself. Then today now, as we dey talk now, our IG blogger come see let us know say na that new bobo wey dey say Chioma dey date now, say na because of that one na im make Chioma and Davido unfollow theirself. And the rumors come still come to us say the guy dey threaten Davido. And my people, I don't know how truth is that, but na wetin our IG give us now, dey give una so. And some rumors come still dey come to us say some people come dey talk say na Sophia Momodu na im dey behind all these things. I no just know why some Nigeria no like that lady. I first drop video for here say all of these women, three women wey Davido get, na baby mamas dem be. Make we use the same hand take dey treat three of them. I don't know why some people now, some Nigerians dey drag Sophia Momodu, say na Sophia Momodu na im cause all these things. Say na wetin she dey find, say na she even, I mean, I no just know why some people dey try to dey drag Sophia Momodu enter this mess. But for me, I just pray say make this thing, make e no be real. Because as we dey talk so, Davido and Chioma never come out. Only wetin Davido do or talk, that was, I think that was 3 to 4 days ago when the news dey fly to us say Chioma don get another bobo, when Davido come talk say there is nothing hidden under the sun. So right now, Davido never talk anything. We never hear anything from two of their mouths, or two of them never write anything for their Instagram story. But we just pray say no be truth. But if at all say na truth, maybe they just wan do am so that make people remove their mouth for their relationship matter, or wetin you guys think. But before we go go further, make we see some people reaction, the way some Nigerians dey react about this matter. One come say, "It is better for Chioma to move on, so many hurts ahead, cause Davido is not matured yet, and as a musician, he is still enjoy his youth. More baby mamas will still show up. Mental health is important. See Annie Idibia everyday battle of over baby mamas." And another one come say, "Sweet Chef Chef, please, whatever you do that brings you peace of mind, carry go, go ahead. Your peace is what matters." And another comment, "I love the fact that she moved on and she seems happy." And another one come say, Make Davido go rest, abeg. And na another comment say, if Davido has a problem with Chioma crazing with another guy, that means something must be wrong with him. Davido has numerous baby mama and he has cheated on Chioma countless time. And now he wants to feel bad about what she is doing. What nonsense. If you can't dish shit, be ready to take shit. Ha, this comment, e too hot o. Na another one say, I approve Chioma, enjoy. Chioma ex is very handsome. Who be the Chioma ex now? That means Davido, abeg. No be Chioma ex o, my people. Make una know. So, my people, na the reply, the reaction of Nigeria, some Nigerians, na it be this. So, some people happy for Chioma, say she move on. Say Davido don cheat on Chioma countless time. Say the way Davido dey treat Chioma since then, when Davido engage Chioma, na 2 years na the thing dey go. So say e no later marry am, e just keep the girl for bondage. Say dem no like am. Nigerians don react say dem even like as Chioma move on with their life. But the part wey me no get, say the guy dey threaten Davido, I mean, I no believe that part. But wetin you guys think? Make una drop una opinion for comment section, and make una no forget to click on that subscribe button. If na today be the first time wey you dey come across to my YouTube channel, you are welcome. My name na Eva, and you are welcome to Eva Best TV. Please don't forget to also click on that like button. Don't forget to share this video with your friends and family. Guys, make una no forget to drop una opinion. Wetin una think about this matter? Una think about this matter say this thing na truth wey social media dey talk say Davido and Chioma don unfollow their self for IG. But I just pray make this thing be rumor, because we never hear from their two mouths. Na wetin our IG blogger carry come, na we dey knack for una so. So if una love these beautiful couples, make una dey pray for them say make this thing wey we dey hear make e be rumor, because this year Davido don do a lot of things for Chioma this year wey make Nigerians come dey happy say they are coming back. But if na this thing be wetin come dey happen, e no go good, because many people, many Nigerians don dey sure say Davido and Chioma they go marry this year. But na this the same year na im all this saga, all this gbege come dey happen. But we just pray, we just keep our finger crossed. We pray that this thing, it can never be reality. May just remain for rumor. But make una drop una opinion for comment section. Anytime, anything wey una think about this matter, and if anything dey about this their matter, I will still update una. But for now, na this news na our IG blogger update us, so na we still carry come give una for here. So my people, make una drop una opinion under the comment section, and make una no forget to share this video, and make una no also forget to subscribe if una never subscribe before. Till we will meet again on another gist. For now, make una stay blessed, stay out of trouble, and bye bye.